Hello, sobke good morning janai di ase. 2015 batch laga All Nagaland Ad Hoc Teachers Group khan pra state government khan ke tai khan laga service tu hoile regularize kuribole ultimatum di thakia laga opor te state government pra respond kuribole fail kura karne jua kali Friday din te Kohima te andolan tu hoile thakishe koi ase. Teachers khan Naga Solidarity Park te jama kurina tai khan laga representation submit kuribole secretary office ja laga homoi te tai khan ke entry kuribole nidia karne hangama olaishe koi ase. Hoile bi situation tu hoile control te thakishe koishe. Friday laga sam phale teachers khan pra chief secretary logote 1166 teachers khan tu hoile jaldi regularize kuribi koi kena representation tu submit kurishe koi ase. Ultimatum te bi janai di ase ki October 7, 2022 te Government of Nagaland aro ANATG laga majo te High Power Committee agreement sign kura laga hisab te base kuri kena regularization tu hoile hobo lage koi ase. Janai di ase ki ad hoc teachers khan tu hoile etia 1166 teachers khan ase, tai khan ke 1994 pra lui kena 2012 etu laga majo te appoint kurishe. Etu khan tu hoile primary, graduate, language teacher, Hindi aro arts teacher aro carpentry instructor khan thakishe. Dzukou Valley te Friday laga afternoon te anjan manu ekta laga dead body recover kurishe koina Southern Angami Youth Organization pra janaishe. SAYO laga president pra development opor te confirm kurishe aro local manu pra nodi kinar te body tu hoile recover kurishe koishe. Information pa laga piche te government authorities khan ke alert kurishe aro volunteers khan mobilize kuri kena jua kali rati pra hi dead body tu hoile wapas tate pra lui kena ahibole laga faisala luishe koi ase. Official identification tu hoile etia pending te ase, hoile bi preliminary suspect kura laga hisab te tu hoile Western Tripura laga ekta domestic tourist kun tu Dzukou Valley te harai jaise, etu hobo nisna ase koi kena janai dishe. Etu developing stories ase, more details ami khan rukhi thakibo. Dimapur police khan pra reliable information laga hisab te Purana Bazar area te arms and ammunition dhuri kena thaka manu ekjon ke arrest kurishe koi ase aro ekta pistol bi recover kurishe koi ase. Arrest kura manu laga naam tu hoile Lekhangthong Thikyo, 26 saal. Etia case tu hoile register kuri kena further investigation tu hoile jai ase koishe. Dimapur police khan pra tai khan ke information pa laga hisab te janwar khan illegal pra traffic kuri thakia accused manu ekjon Prosenjit Mazumdar ke arrest kurishe koi ase aro janwar bi recover kurishe koi ase. Ekta janwar laga naam tu hoile orangutan, kuntu tai Indonesia nohoile Malaysia laga rainforest te pai, aro nine cockatoo birds kuntu Australia te pai, aro 165 African tortoise bi recover kurishe. Legal formalities khan complete kuri kena accused manu aro janwar khan recover kura tu hoile Wildlife Division Forest Department khan ke legal actions lobole aro janwar khan ke law laga hisab te rehabilitation kuribole hand over kurishe koishe. Churachandpur District, Manipur te jua kali Friday din te tribal body khan pra total shutdown organize kura karne normal life tu hoile bishi bia pra effect hoishe koi ase. Government aro private office, dukan, market, bank aro educational institutions khan bi bon thakishe koi ase aro gari khan bi birabole dia nai koi ase. Kuki Students Organization, Kuki Women Organization for Human Rights aro Joint Forum of Seven tai khan pra Churachandpur District Headquarter te 24 hours shutdown bi matishe koi ase. Etia situation tu hoile bishi bia te ase aro additional force khan bi deploy kuri kena ase koi ase. Janai di ase ki Manipur te notun government form kura ke Kuki jati laga tinta MLA khan participate kura karne, etu karne oppose kura laga protest rally tu hoile jua kali Friday laga afternoon te luishe koina janai di ase. Central Bureau of Investigation, CBI khan pra tinta custom officer laga khilaf te FIR register kurishe koi ase. Custom officers khan tu hoile poila Mizoram te posting kuri kena thakishe koi ase. Etu laga homoi te smuggler laga hath pra 35 lakhs rishwat lui kena thakishe koina agency khan pra janaishe. Accused officials khan tu hoile Poisa receive kura piche te smugglers laga consignment toh hoile tai khan ke release kuri dishe koi ase. Additional Commissioner of CGST Guwahati pra complaint lodge kura laga piche te FIR toh hoile register kurishe koi ase. CBI khan pra koi ase ki 2022 aro 23 laga majo te Champhai Town East Mizoram te officials khan toh hoile Custom Preventive Force te kam kuri thakishe koi ase. Etu laga homoi te tai khan pra tamul gudi aro foreign cigarette intercept kuri kena etu laga consignment toh hoile legal procedure laga hisab te follow nokuri kena thakishe koi ase. Accused officials khan pra smuggler laga hath pra 35 lakhs riswat loishe aro tai khan laga consignment toh hoile tai khan ke wapas ghurai dishe koi ase. Etu laga hisab te godown te inspection ja laga homoi te rupees 1.42 crore laga seize kura laga saman khan toh hoile harai kena thakishe koishe. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton pra Friday din te koi ase ki Government of India, Nagaland State Government aro ENPO laga majo te MOA sign kura piche te tai pra janai dia ase ki 1 saal karne ENPO laga area te interim arrangement toh thakibo koi ase. Etu laga piche te sob issue toh hoile resolve kura piche te election toh hoile lobo koi ase. Tai pra janai dia ase ki agreement te toh hoile ki ase etu laga opor te public khan ke officials documents pra janai dibo koi ase. Aro agreement toh hoile state government aro central government laga monjur te loishe koi ase. MOA toh hoile Union Home Minister Amit Shah aro Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aro ENPO laga delegations laga presence te sign kurishe koi ase. Delhi police khan pra koi ase ki Delhi te bacha khan harai ja toh hoile bishi uthi ase koi kena manu khan pra rumors khan spread kuri thakia laga opor te dismiss kuri dia laga janai dishe. Aro tai khan laga data khan misinterpret kuri kena manu khan ke bhoi khelai kena rumors spread kuri thakia manu khan ke legal action lobo koishe. Delhi police laga clarification te janai dishe ki etu saal January date 1 pra loi kena 15 etu laga majo te 807 manu harai ja laga thakishe koi ase. 54 jon manu hodai din harai goi ase. Tate laga 509 toh hoile chukri aro maiki khan thakishe aro 298 toh hoile mota khan thakishe koi ase. Total manu harai ja laga 191 toh hoile minor khan thakishe aro 616 toh hoile jawan manu khan thakishe koi ase. Sai jaishe koile toh hoile January moina 2026 te toh hoile 1777 manu harai ja laga report kurishe koi ase. Etu toh hoile sai jaishe koile toh poila poila saal pra bi sobse kumti wala ase koina Delhi police pra janaishe. 2025 te Delhi te 24,508 manu harai ja laga report kurishe koi ase. Hodai moina 2042 manu harai ja laga report kurishe koi ase. Etu saal January moina laga manu harai ja laga report saishe koile toh sobse kumti wala laga ase koi kena tai khan pra janaishe. Aji laga khobor toh eman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.